Mek dem tek yuh spot if dem want it. Lord have mercy. Eh, eh. 'Cause a just half left, so we can just carry it. Carry it. It nuh hard fi pull down. Lord a God. Jesus, come yah. We deh yah now. Yuh nuh easy. Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marcel and our daughter Trimel is hanging with us today. Hanging. Please do remember to like, to share and to subscribe to the channel. So once we post a new video, you will be updated. Here and we are heading up by Miss Topsy. It has been a little while, but thanks be to God, we are here this morning because, you know, for a number of weeks, it has been raining heavily, you know, every day. So today we have a beautiful sunshiny day and we're gonna go visit Miss Topsy. So travel with us. Yes. All right. All right. All right, guys. So here we go. Up the hill as usual. With Marcel with the box pon him shoulder. Nuh fi carry pon mi head. Yes. No? Mek yuh walk at all. The only thing mi carry pon my head a hair. No load. Wow. All right, here goes. Sun hot yah so, di water. And water still deh pon di grass, yuh know? Yeah. Oh, wow. Yuh waan gi mi camera and tek yuh box? Come now. Come. Yuh a laugh. Nuh fi laugh. Thing. Huh? Yuh think a joke thing? Wow. We can, yuh can tek it off and we hold it side by side. No, sir. If yuh want that. That a go tek longer fi reach. Yuh can walk side by side, go up on mi Nuh track. All right. Trimel down di hill. She seh she soon come. Nuh hide from di hill. Uh-huh. Exercise, we deh pon exercise journey. Whoa. The road slippery too, Marcel. Yeah. Yuh need one stick. Nuh need no stick. Ooh. Yet. Boy, the road grassy, Miss Topsy can't walk through this at all. No, I wonder how she manage, 'cause nuh see no electricity nuh deh nowhere up yah. No, not all. No electricity from the hurricane pass. All the wires down in the road same way, round this side. Come on, JPS, look up yah so. No current nuh up here. Whew. Lord, see the grass, guys? A rest stop this. Yeah. Trimel, wah happen to yuh? Eh? Rest if yuh tired. We rest stop done so quick. Who, me? Mm-hmm. Mi nuh plan fi stop long. Lord, Lord, Lord. Soon reach. Up the hill we go. Whoa. Oh, Lord. Dem weak out. Man. Mi see smoke. Man, if mi a see good. One a deh. We're here. Yeah, man, mi see smoke fi real. Trem, weh yuh deh? Yeah, come. All right. Thank you, Jesus. Whoa. Man, yuh haffi rest this time before yuh shout out Miss Topsy. Yuh call Miss Lisette. Miss Lisette! Miss Lisette. Come, mi come to yuh, Miss Lisette. Mi come to yuh. Door cyaan open. Lord have mercy. See a people. Yeah. What happened? No. Morning. Hi, Miss Topsy. Good morning. How are you? Mi nuh too bad. Oh. And weh unu did deh? Albert. We deh here. Really? Mi daughter. Fi mi daughter. Oh, fi yuh daughter? Eh. But a nuh fi yuh. A fi her too. Lord Jesus. Eh, to our daughter. Eh. We deh here, Miss Topsy, because of the weather. Yeah. We tek so long fi come. Eh. Yeah, lots of rain. Yes, we have a lot of rain. And we wet up in here. Oh, no. It blow under the door bottom. Oh. So how it come under the door bottom and yuh wet up? Eh? How yuh wet up? Yuh nuh pon the bed yuh fi deh. Yuh suppose, when mi stay pon the bed, yuh see? Yes. When mi stay pon the bed, how mi a go see when the water come? So yuh haffi look fi water, yuh haffi go a yuh bed when Lord have mercy. How unu did deh? So mi, if we tell yuh, we tell like enough place. Oh. We tek long. Yes. Miss Topsy, but we just come wid yuh. Eh? We just come the other day. So? Eh, maybe it just look long to yuh. Yes, it long. Well, we bring the picture come. It long. It long? Yeah. Ah, Jesus. Wah nuh adrenaline? No, a adrenaline. Yuh work yuh brain fi we. Adrenaline. So how life, Miss Topsy? Rough. Oh no. Wah gwaan now? Well waan. Siddung now, Miss Topsy. Mi well waan siddung. Mi well waan ease off a hill. Oh, yuh waan ease off a hill? Yes, but mi cyaan manage it. All when mi go Albert, fi go, sometime mi run out. And mi fi go Albert own when mi run out. Mi cyaan mek it off a hill. Cyaan mek it. And dat a di latest. Dat a di latest. And mi long fi see unu. Yuh long fi see we. Yes. Look like we haffi go come stay up here wid yuh, yuh know. Yuh nah go stay up here, but mi nuh have nothing up here fi give yuh. Wah yuh talk bout? We love the greens, man. Look pon the place. No, that is not all. A di hill mi a talk bout. The hill terrible. Yes. And mi want somewhere likkle better fi live. Yes. So suppose yuh have family down on the flat, we woulda allow yuh fi build a house down there. Yuh woulda go down? Where? Mi nuh know. Somewhere. Down a Troy or Tyre, one a di place deh. Yuh woulda go down there? So we coulda just pull down this and can go set up it down there? No, a di government. Oh. A government build it gi mi. So we haffi go build one new one. So yuh haffi ask di government if yuh can move it? Eh? Mi nuh know. Mi nuh know, but dem build it gi yuh a fi yuh. Anything. But him, mi nuh think he can move. He can move, a nuh concrete. Eh? A nuh concrete yuh can move. But dem seh. Dat a weh dem seh. Dem a come, dem come back up here since hurricane? No. Alright. Dem nuh business wid yuh. Dem a talk a parent seh dem fi gi di people dem di poor, gi di poor people dem di likkle lumber dem and mek dem build. Weh dem waan build. Yes. A so it fi go. So we a go pull down this and can go build it somewhere else. When dem come, dem see spot. Mek dem tek di spot if dem want it. Lord have mercy. Eh, eh. And yuh know, mi kinda have a feeling that unu mussi gone a foreign. Eh? No, Miss Topsy, we deh here. Yuh nuh see things a happen a foreign, we cyaan go. Eh? Yuh cyaan go? No. But it this, dem this announce it likkle while too. So we fi go? Seh only we. Like we a di Jamaican people who a labour right, must can go over. No, sir, yuh can go, sir. Anybody can go. Eh. Ah, I don't know. A so mi hear dem seh. No. Yuh don't listen to di news? Yeah, likkle while. Oh, no, so one something weh come over to a daytime. Oh, okay. Yuh did get to go to di clinic on yuh date? Where? Yuh never go yuh appointment at di clinic? No. Why? Mi nuh go a clinic, no clinic. We used to tek di sugar pill and di pressure pill. But it just a mind tell mi seh mi must come off a it and tek and just boil some bitters and bush bush. So Topsy. Eh? Pray to God. Yes, I pray to him, him. Pray. Eh. Nuh depend pon di medication. No. 'Cause medication a nuh God. Eh, eh. Yes. A so mi do, mi pray. Pray. Yes. Yuh can tek yuh herbal stuff, but mi nuh know. Too much drugs inna yuh body. Eh. Too much drugs, man. Yeah. Lord, turn mi idiot. Oh, Jesus. Oh, God. Turn mi inna idiot. Too much drugs. So how is life? Life is good. Life good. We give thanks. Yes. How we look? Unu look good. Nice. Mi see. Thanks. Di colour here come in, fly, fly all about. See all. See one deh? Oh, the butterfly, yellow. Oh, yeah. Oh. But mi a wonder seh if a dead unu well dead. Mi da hear. No, we a rebuke that right now. Yes. We a rebuke that in Jesus' name. Yes. All di thing while away yuh a seh. We bind it up. In Jesus' name. Oh, yuh bind it up in di name of Jesus. Yes, Miss Topsy. Bind it and bury it. Oh, so mi a seh now, when mi feel likkle better now, if mi get one taxi and go to di lady weh have di Yuh a go hunt fi we. Di shop, yes. And find out what happen. Yeah. Mi nuh bother ask Junior for every night him come in, him drunk. Oh no. Weh him deh now? Him gone work over bush over. Oh, on the farm. Oh, Lord. Oh, sir. But so we see Jeffrey down deh so, him hand break. Yes, yes, but mi nuh see him from mi can't manage di hill fi go up and come down. Yeah. But mi never see him, but Junior tell mi. Okay. But him must be better now. No, him have inna di cast same way. Yeah. Then a who a nail down deh? One man him have down deh a nail up, a mek up one likkle room fi him. Oh, I see. Yeah. And yuh see, dem not too helpful, yuh know, for all mi up yah. Dem nuh walk and seh, what happen to mi, if mi alright? Or even call. Yes. Or pass through. Then nothing at all. Mi nuh know, di people dem bout here, dem nuh nice. Dem nah call to yuh. Yeah. Unless dem come directly special, but a long time now, mi nuh, and not from him hand broke, mi nuh see him. So nobody else nuh come visit yuh? No. Nobody nuh come? Nobody at all. All this man, mi a ask miself seh, I wonder what mi do. I know yuh do anything. No. Oh. A devil a work. Satan. Yeah, him a work. Him haffi go move against mi. Rebuke him too. Yes. Him haffi go move. Yes. Mi nuh move, Satan, move, mek mi pass. Ah, mi nuh have no lot and part wid him. Remember that. But di only problem mi have pon mi, yuh know, I fi live somewhere flat. So mi can't manage di hill. Yes. So who yuh have down pon di flat deh so weh yuh coulda put yuh house? Mi nuh know. Mi nuh know. Mi have whole heap a cousin out deh. Dem can help mi, but dem nah help mi. Dem have nuff place, but dem nah help mi. And mi nuh know why. So if we find one of your family members and they're willing to have a house there for you, that go there? Yes. So wi woulda haffi carry dis go down deh. Wah? Da house yah. Anything. Anything. 'Cause a just half left, so wi can just carry it. Carry it. It nuh hard fi pull down. Lord a God. Jesus come yah. Him deh yah now. Yuh nuh easy. But from yuh call di first time, mi know seh Yuh know seh a him. Yeah, but mi want yuh fi answer one, two time. Yes, fi sure. Next time yuh nah go know seh a mi. But yuh a go put on it. Wi a change up it different. Like how? Oh, yuh cyaan tell yuh. Mi cyaan tell yuh now. But dat when wi come back. Stop this, like how? Yuh nah come back yah now. Yuh soon know. A how often yuh waan see wi, Miss Topsy? Tell wi how often wi must come. When yuh come, not so often, but when yuh come, I try. Yuh can seh, come seh hi. Yes, run come up here. Yes, dat a true. Yeah. Run come pass and seh hi. No, no, pass wi da pass, a come wi da come. 'Cause nobody nuh pass here, so. No. Yes. All right, Miss Topsy. So, Miss Topsy, wi bring yuh groceries this morning. Yes. From a donor who sent money and she wanted us to buy yuh groceries. Yes. Right, so wi bring di groceries, wi bring di things dem, yuh coffee and stuff that yuh had told us to buy, yuh alcohol and food stuff, everything is there. But a Jamaican coffee though? Yes, man, yuh seh wi fi buy di Jamaican one, di Blue Mountain one. Yes, dat mi love. A dat wi buy. And a up a Blue Mountain wi go fi it. Then. That's why yuh never see wi. Then yuh know seh, a nuh up a Blue Mountain yuh go, mussi foreign. Yuh know weh yuh go. A mussi foreign. Foreign. And also, yuh see, Miss Topsy, we have another donor who sent you donations as well. Yes. And then there's a third donor that we have who sent money and she asked us to buy some cement so we can fix your floor for you. So dem nah come again, come in. Who? You mean the persons who bring you the material? Wi nuh know. But wi woulda just fix the floor in the meantime because you're here. Oh. So at least, you know, you could. Oh. But wi did talk to one lady, and she seh a did di church, di Anglican church, send di plyboard. Yes. And not dem send di plyboard. Oh. And not di people dem weh build di house fi yuh, and not dem deh people deh. Oh, oh. Dem done wid di house, Miss Topsy. Wi can move in. Yuh nuh think so? Mi nuh know, massa. So all when dem do, dem come and look and dem nuh see yuh, dem seh yuh gone. Di house blow weh. Yuh feel so? That's wah dem a go seh. So, yuh will stop seh, dem cyaan seh nothing, di house, dem nuh see house. Okay. Well, anything is up to yuh, massa. It up to yuh. So a yuh, a him haffi go tek responsibility for it. But yuh waan fi leave from up here, Miss Topsy. So wi cyaan lef di house and then, oh, yuh lef Junior up here? Junior seh nuh one not on ya. A wah, him fraid? How him lef yuh one yah night time? Yes. Ah, him one cyaan tan yah. I don't know. All last night, I don't know when him come in. Well, if him, anyhow wi move di house from up here, him nah come drink no rum down weh yuh live. No. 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 No rum. All right, so we just want to say thanks to the donors. Thank you everyone for your contribution for the groceries and the monetary donation, you know, to fix the floor and so on. We are very grateful and we pray that your store basket may never be empty. Yes. Miss Topsy seh yes. And I thank them very much for what they have done for me. They take care of me during the sun and during the rain. So I give them thanks and praise. Yes. God bless them while they still remember me. Yes. I feel so good. Yes, because I never expect them to come. But one day, one day I One day I will come out of this piece of woodland and put my feet in a plain path where I can stand and I can see somebody passing. Yeah. I can see baby crying, everybody, but up here, nothing at all. Only di birds dem a chirp, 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 chirp. Oh, yes, and di birds dem keep mi company for mi. Mi listen to dem. Yeah. Yes. Sometime I don't see some of dem, but sometime you hear dem. So I give God thanks for everything. Yes, indeed. Lonely up here, Miss Topsy. Lonely. Eh? Up here lonely. We a come tek yuh from up here. We a move di house. We a find somewhere put it. Give mi dat fi hold. Just go and hold on pon dat. No, so Miss Topsy, there's a lady who, I don't know if she's related to you or what, but she said that she could, there's land that they have available. I think it's somewhere in Tire Road down there. Yeah. Common Road. Common Road. Yes. And she said that you could put the house down there. One black girl. Dark. Mi nuh know if a mi niece. Mi have one niece down a Tier place there road. Common Road? One niece down there. So you da go down there? So you want us to talk to her? Yes, you can talk to her. We'll call her back 'cause she had called recently. Oh. And she said land down there, family land that you could put the house on. Yeah, mi know she have house down there. And mi have one niece down there too. But a pon, weh Common name? Common Road. Common Road. Not on di big road, you know. Yeah. Like Common one. We ask her fi come up and talk to you. You hear, Miss Topsy? Yes. So you can see who it is and she can explain. Yes. But mi don't remember if a mi niece or what, or a mi cousin. Yeah. She one live. Oh. I suppose so. But like I say, we'll tell her that we had the conversation with you and let her come and talk with you. And then you both can decide. Yes. Yes, we could have tried so, but at least we have somebody nearby there. Yes. Somebody who we can talk to. Instead of mi one just deh here so. Here so like mice rat. Rat mice, young tail yacht. Young tail yacht. Oh my God. Oh boy. Unu surprise mi, massa. We surprise you? We nah stop surprise yuh. Dat mean yuh nah come back fi now. No, when yuh come back, yuh a surprise. But yuh come here with yuh daughter already? Yes, man. Yeah, yuh just remember now. Yes. Yeah. Oh, God. Mi love see somebody, yuh know. Yes. Yeah, mi love see people. But right now, mi coulda see people, but a mi when mi fi go down off a hill. And mi haffi either come back up. A people time fi see yuh. A dem fi see yuh now. Di hill rough, Miss Topsy. Yes. Hard fi yuh go down and come back up and stuff. Yes. Yeah. Yeah. Really hard. Yes, man. All right, Miss Topsy. So, we a go close now. We a go leave now. Yes. But yuh have to tek up di box. Yeah, we a go open it so yuh can see what in there, and then we was saying. Yeah. Yuh can open it, yuh see. Yeah. And let mi see, but mi can't. Yuh see all di hand dem cramp. cramp up. Maybe a three time cold. Eh? Three time cold, maybe. So how yuh eyes, Miss Topsy? It not too bad. Dem better than last time? Not really. Because why I had asked you if you went to the clinic, because we had called the clinic and they called us back. Well, I saw the lady on the road, the nurse, and she said that your appointment, she told us the date. Yes. So I thought you went because you would have to go to the clinic to get a referral to go to the hospital in Mandeville for the eye testing or the eye checkup. So you have to get a referral from the clinic. Oh. But yuh don't know if that, because I guess You guess what? I guess you woulda have to go still, Miss Topsy, to get it tested. You will know what. Private doctor. Because we had suggested private doctor, but Miss Topsy said she want go to the hospital at Mandeville, at the big clinic. Anyone. You want go to the private one then, Miss Topsy? Because if you go to the private one, you wouldn't have to go get a referral, you just go. Yes. So we just plan one day and then we go. So when you want go? Christiana, they have one at Christiana? I'm not sure. Mandeville. Let Miss Topsy look like she want go to Mandeville. So when last you go to Mandeville? I couldn't tell when. Lord Jesus, you want go over there then? If we go over there, mi last. No, no, you're not gonna last. Mi nah go last. If we a carry you, nah last. There's an eye doctor in Christiana. Yes. Thanks. Eye doctor deh a Christiana, Miss Topsy. Yes. So when you want to go, Miss Topsy? Anytime you want to carry me if you want. But mi nuh know if a true dem did cut the cataract. No. Make it foggy so. Oh. Mi nuh know. This one not too bad, but you see this one? My God. You want to go tomorrow? Anytime. Anytime, but you. Then who would have to? You have to, you're going to carry. We'd have to come for you. Tomorrow is what? Wednesday. Wednesday? Or Thursday? Tomorrow? Thursday? No, man, tomorrow must be Wednesday. Yeah. No, I say, I wonder if tomorrow is too sudden. Make it Thursday. Thursday. Thursday, Miss Topsy. Ready Thursday morning, Miss Topsy. How early? Just ready. Alright. And daylight ready. Yes, I mean, time mi fi bathe, and mi slow. Mi get slow now. Mi nuh fast like first time. Mi a go call and see if we have to go make appointment, and then let Miss Topsy know. I see. So we can go on now? You say I should. Open the box. Open, make mi see what in there. Okay. Alright, so we go close and then we open. Yeah, we close and then we open. Yeah, Miss Topsy? Yeah, close and then we open. And you full of jokes. Alright, guys, we just want to say thanks again to everyone, all our donors, supporters. We thank you very much. And this is where we end the video for today. Thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. But something wrong here. Where, Miss Topsy? Something wrong. I don't know where, but something wrong. I wonder if a mi a wrong.